Ya Kisii, Esabari yaye omowaziri bwe chisemi Ezekiel Makimacho gokorwa ase ekaunti ya Nyamira nigo ekerana ase ekaunti ya Kisii chinsemo chiria chia Kibit. Gokwana korwa ensemo eyio nigo anyara gokwana igoro y'omoroberi bw'eserekari eyio bono erengete omwaka bwe 2030 aande magega y'ogosoa obisi gochakera omwaka bwe 2023 goika omwaka bwe 2052 gose 2027. Gokwana korwa ensemo eyio Machogu nigo atebire eserekari ya Kenya Kwanza nebegete emeroberi esaine Erio konyara koanekigwa nambache goikerania chiira chiria babete bakoriera abamenyi be chinsemo ao ao, buna tokomonyigwa nomoriki oito Mildred Momanyi. Buna enchera eyemo y'ogoikerania ekerenga gia serikali gia Vision 2030 ase okorigereria amagani atato amanene aria agesiasa, uchumi naboigo social sector, nigo omoroberi bw'ekegancha ekenene gia serikali gochia ase obokoreri bwe chikaunti Bokobaga emeroberi y'amagenderero ase emiaka etano ere bosio emanyekaine buna Medium Term Plan 2023 to 2027 County Dissemination Forum, ase bono omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu aikerana ase ekaunti ya Kisii na koraa omoyega oyio ase bakwanera chinsemo chiria chiragire uchumi y'ense gokina erio koirera amabaga y'emeremo komenteka mono ime y'ense ya Kenya Anene ase ekaunti ya Kisii. Today we have participated in the dissemination of the fourth MTB for the period 2023-2027. We have also had a presentation of the uh, CIDP for Kisii County covering the same period. I know that the two documents are well aligned and the priorities for county are clearly identified. Both the MTP4 and the CIDP are based on the value chain approach. Simply put, value chain requires a production process to link production, processing, marketing, and consumption. It will also be necessary to aggregate our production within the county and from, from produce in the neighboring counties to achieve economies of scale. Okomentekana kw'omobaro bw'abamenyi ime y'ekaunti ya Kisii nigo bono egenderete koirera chindemero chigokiana ase bono omowaziri atebire Eserekari nigo erachie korigereria chinchera echio chirachie gokonya abamenyi konyora endagera eisaine korwa ase chindemero buna enchera eyemo y'ogokinia esecta y'oboremi. Jameni, mmesikia ile changamoto ambaye tuko naye katika kaunti ya Kisii. Changamoto moja ambaye tuko naye, watu ndio hao, population density ndio hiyo 957 people. Chakula sasa imeanza kuleta changamoto because sisi few years ago Kisii was able to be self-sufficient as far as food was concerned, but today we are actually importing food. Kweli uongo? Si leo tunaanza kununua chakula kutoka nje eh? Kwa hivyo county lazima sasa mbinu itafutwe. How do we revitalize? How do we commercialize? How do we improve our agriculture to a level where the little shambas we have, we can be able to produce enough because food security is one such key thing that we have to do as a county before we have to think of all other aspects of development. Ase chingaki echio nigo asabire abarai bonsi kobwaterana ase okorenta amagenderero na kobwatesia eserekari. Mimi wambia watu sisi ni mandugu. Fuata mfano wa president wa Kenya William Samoei Ruto. Niliambia wale ambaye viongozi wa county last year kwamba sasa mambo ile ambayo ilikuwa ya uchaguzi ile iliisha. Alitayareta kwa sababu niwe moto. Shughuli yangu ni nini? Ni vile maendeleo itafika Kisii kutoka ile wizara. Ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.